Guys, welcome back to my channel. I'm Nia and this is my mom. Hi guys, I'm Nista. Guys, welcome back to my channel. I'm Nia and this is my mom. Hi guys, I'm Nista. Why is she laughing? Okay. Anyway, Oh my God. As you can see from the title of this video today, we're going to do the Harry Potter beans challenge, but we are going to talk in Creole. Yeah. No, yeah. Ale. So? Creole mode now. Enn, de, trwa. Brrr. Ba. Mo'nn fini met tou bann banbon ki ti ena dan sa bwat la andan, dan sa bol la. E, non, ya, mo mama li bizin Swazir enn. Wi, pou mwa, mwa mo bizin ferm mo lizie e mo bizin guess. To bizin, so, met sa dan to labous, to bizin dir ki gou, ki gou to gagn. Ki gou mo'nn gagne. Wi. E isi ena tou bann gou, ou anvi dir, like, banana, banann, black pepper, Dipwav. Blueberry. Blueberry, kiksoz ki mo dir. Mirtili, kouma dir sa? Je ne sais pas. Anyway, blueberry. Blueberry. Pete. Zucchero a velo. Kalamidas. Cherry. Cherry. Cinnamon. Mo kone, mo kone. Kanel. Kanel, ok. Dirty, lapousier. Earthworm. Kouma sa dir? Lerb. Non, non. Lever. Lever. Earwax. Kaka zorey. Zorey, eko. Oh my God, I'm so proud! Watermelon. Mo kone, atann. Watermelon. Watermelon. Day, day, day. Ale, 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 Nia. Watermelon. Melando. Melando, mo ti kone. Vomit, vomi. Tutti frutti, tou bann, Tou bann frwi, tou wi. Bann Soap, savoneta. Savonnet. Savonnet! Limon. Sausage, sosis. Sosis. Right? Rotten, dizef gate. Dizef gate. Marshmallow, marshmallow, mo krwar. To konpran, non? Marshmallow. So, sa, non? It's not marshmallow. Marshmallow, yeah. Marshmallow. Green apple, pom ver. Grass, erba, Lerb. Lerb. Savedir. Ou pe trouve? Non, mo pe trouve. Tro tipti, madam. Kot ou laglas? Mo met, ou linet? Mo met mo linet, mo gete. Tro vie. Wi. So. Ou zoli! Mwa, mo kone, mo bizin dir twa sa ki ekrir lor la, non? Hein? Mwa, mo kone, mo finn gete. Mo bizin dir twa, non? Ou bizin kone, ou pa bizin dir mwa, mwa, mo bizin guess. Ah, ok. Mwa, mo finn kone, mwa, hein, ok. Met sa dan mo labous, alor. Eh, kouler roz. Pa dir mwa sa kouler! Ou pa bizin dir kouler la, mama. Eh, mo pa kone. Ah, met sa andan. Ripeska. What the fuck? Li koumsa fasil. Oh my God. Ok, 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 ok. Aster mo konpran. Ale, korek. So, so, so. Ah. Ou fer? Atann enn minit, mo bizin get so gou. Ou bizin montre dan kamera. Mo montre. Ale, korek. Get ki gou sa. Pa dir mwa, pa dir mwa so kouler si. Oh my God. E, koumsa ou pa pe trouve. Non, non, mo pa konn sa. I think this one. Okay. Where is the mom? Okay. I'm scared. Nou ena nou, li bon. Li bon. To sir? Alor, pa limon, ha? Non. Pa green apple, pa grass. No, no. Atann. Nou ena trwa posibilite, kouma dir? Trwa posibilite? Wi, so grass li pa ete. Ok. The fuck is that? Si to pa konn touletrwa, lerla to perdi tou soz. Mo pa rapel ki, pa la, non, non, l'erba. Non. Grass. Non. Green apple. È questo, no? Sì, questo. Soup? Ya. Mo gagn bon gou dan mo labous la. Ta, mo krwar. E, pa pe konpran avek sa bann zafer la. E sa, mo dir, atann, parski mwa, pli bezan, mo bizin met mo linet pou mo gete. Pa kone ki ete la. Ale, korek. Ale, vire. Ok? Mo krwar sa, ha, me mo pa kone, mo pa tro sir. Ki li bon, li pa bon? Ou pa pe konpran? Mo pa pe konpran. Ki kouma ou pa pe konpran? Non, mo sa kraz osi. Ma fa schifo è buono. Wi. Fa schifo! Angel, li pa bon. Pa kone? Ou mize dir. Ou ena trwa posibilite. Zef gate. Ou kouma ou kone? Me gagn gou gate dan labous. Kouma ou kone? Korek. E, mo krwar nou pa fer sink, nou fer trwa, hein? Ok. Nou fer trwa ki fer nou pena letan, nou bizin sorti. Korek. Enn, zero pou mwa. Ayo, mama. Fer vit. Enn minit. Oh. Mo pe gagn fer. Ay. Ale, Nea. Sa li bon. Ou pe swazir tou bann zafer bon pou mwa. Non, mo pa pe kone, mwa, pou enn fwa mo pe zwe. Mo pa konn nanye, mwa. Mo finn pran lame, mo pe get so soz. Pa banann, ha? Limon? No. Voilà. Marshmallow. No. What? Candy floss. It's candy. Yeah! Candy, candy. Ale, korek. Oh my God. Vire. Ouver labous. Pa kone mo met sa koumsa. Just in case. Li bon, li pa bon? Sa la bon. Sa la bon. Sa la bon. Ok. Mwa, mo gete. Sa, sa, sa. Ah, ou fini kone, san gete. Non, mo pe dir twa, atann enn minit. Mo finn aret. Candy. Non. Non. Sa, marshmallow. Non. Cerise. Wi. Mama, ki fer ou koumsa, like, bon dan sa zwe la? Fouf. Wi, mo ti krwar ou ti pou perdi, mwa, mo ti pou gagne. Ok? Ok, ouver to labous. Qué schifo! Lerb! Lerb! Si, si, si. Lerb. Wi. Mo espere mo pa gagn soz la. Vire. Nou. Laba sak. Laba sak. Sis. Pa kone ki fer. Pe sorti depi isi. Yeah. Mo pa kone ou bizin. Vomi. Non, pa vomi, ha. Enn fini ale. Pete. Pete, non, pa pete, ha. Aspeta, aspeta. Lever, lever. Non, pa lever. Ah, zero! Ah! Sausage. Sausage. Ouais. Manz bien, gete so gou. Apre to dir. Apre, kouma met sa dan labous, andan, andan. To pa kontan li. Ditou. Dir mwa ki gou sa. Qu'est-ce qu'il faut? Si to dir mwa, to gagn la. Kaka zorey. Non. Alor, kote? Non, dir mwa enn lot. Mo pa rapel bann nom. Ebe, dir mwa enn lot la, mo montre twa, trwaziem la, mo montre twa. Rotten egg. Non. Pete. Ouais. Ah, mo'nn gagne! Mwa, mo'nn gagne. Aster, mo bizin pran de isi e ou bizin met sa dan labous toulede e manze. Non, mo pa le, sorry. Mo zis, e ou bizin, ou perdi. I don't care. Ou perdi. Non, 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 pa le. Mo pou pes personn. Kit lanez pe tonbe. Ouais, ouais, mo pa kouyon. Nou pran nou kafe, nou pran nou kafe. Lanez pe tonbe. Enn bon kafe so. Mo pa kouyon. Ou bizin. Mo pou pran kafe la. Nou fer enn ti ase kafe, ok? Ok. Non. Lanez pe tonbe. Mo pa kouyon, mama. Atann. Ou perdi. Ou bizin met sa. Mo pa kone, mo zis pik de premie de. E toulede do. Ou perdi. Mo bizin met sa anba. Ki koumsa? So sa. Seriz sa. Oh, toulede? Ouais. Oh, so lucky. It's the end of this video, guys. I hope you like it. If yes, please leave it. Kifer li pe arete? Pa kone li pe arete kamera. Me anyway, mo pou leave all my social media in the description down below and see you in the next one. Poof! Fer!